actif sgiliau ar gyfer chwaraeon. Ni'n mynd I ddangos I chi sut I chwarae gêm fi ataf ti ataf fi, a sut I ddefnyddio I sesiwn hoci. Ar gyfer y gweithgaredd hwn, bydd angen smotiau neu gonau a ffyn hoci a ffeli arnoch chi, a lle digon mawr ar gyfer y plant y fydd yn cymryd rhan. Rhowch gonau o'r un lliw mewn sgwar neu betrial, I ffwrdd y waliau neu unrhyw rwystrau. Dyma fydd eich man chwarae. Gallwch hefyd ddefnyddio marciau llinell os oes rai. Gofynnwch i'r plant taro'r bêl o amgylch yr ardal I ddod I arfer a lle y byddan nhw'n gweithio. Ar ôl dod yn hyderus, gofynnwch i'r plant geisio taro'r bêl o'i blaenau a mynd ar ei hôl, gan gael rheolaeth ac yna ailadrodd. Ailadroddwch hyn ychydig o weithiau a gweld faint y gallant ei wneud yn olynol. Gallwch ddefnyddio pêl fwy neu bêl lai yn dibynnu ar ba mor hyderus ydyn nhw. Efallai bydd angen I chi wneud newidiadau i'r gweithgaredd I wneud yn haws, yn anoddach neu'n fwy o hwyl I rai neu i'r plant cyfan. Gallwch ddefnyddio LTOP I wneud newidiadau i'r gêm, I wneud yn siŵr ei fod yn gynhwysol I bawb. Mae yn golygu lle. Allwch fod yn nes at, ymhellach I ffwrdd, lle creu mwy neu lai o le. Mae T yn golygu tasg, sut y gallwch chi chwarae'r gêm. Mae O yn golygu offer, pa offer ydych chi'n ei ddefnyddio. Mae P yn golygu pobl, faint o bobl sy'n cymryd rhan. Dyma chydig o syniadau. Mewn parau, yn sefyll o leia 2 metr oddi wrth ei gilydd, gofynnwch i'r plant basio'r bêl yn ôl ac ymlaen. I'w gwneud un anoddach, gofynnwch i'r plant sefyll ymhellach yn ôl a parhau I basio'r bêl yn ôl ac ymlaen. Gweld faint y gallant gwblhau heb golli rheolaeth am 1 funud. Rhowch 2 gôn neu smotyn I ymdybygu I giat rhwng 2 blentyn yn sefyll gyferbyn a'i gilydd. Plant I basio'r bêl yn ôl ac ymlaen trwy'r gat i'w gilydd. Gallant symud o ochr I ochr I dderbyn y bêl. I'w gwneud yn fwy heriol, gallant symud o amgylch yr ardal a ffasio'r bêl yn ôl ac ymlaen. Gallwch bob amser ofyn i'r plant am ei syniadau. Cyn belled ei fod yn ddiogel, rhowch gynnig arni. Gobeithio'n eich bod wedi mwynhau gwylio'r fideo a chael syniadau ar sut i'w ddefnyddio yn eich sesiwn. I gael rhagor o wybodaeth a syniadau, ewch I active.cymru.